Jak to było? Idę pozamiatać 7-7, ale w walce ze mną najpierw uciekasz do K1, a później mówisz coś o innych kategoriach wagowych. To co? Zdominujesz to 7-7 czy nie? To będzie pierwsze zderzenie zwierzęcia z samochodem, w którym wiewiórka wyjdzie nietchnięta, a multipla trafi do kasacji. Dla mnie jesteś co najwyżej królem wiatraków, a kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. Honestly, I never said this life is perfect. If your church ain't talking about social injustice, it ain't working. Why the sermons that we listen to be on the surface? Maybe tough topics bring collection, place negative earnings. I'm so certain of my pen game and all my verses. Sława, pieniądze, piękne kobiety, a to wszystko wiewiórko na wyciągnięcie ręki. Widzisz, jesteś tak blisko, a jednak tak daleko. Jestem przeciwnikiem znęcania się nad zwierzętami, ale 21 listopada obiorę ze skóry tą tchórzofretkę. Wszyscy wiedzą, że masz wielkie jaja, ale mały móżdżek. Ty jesteś za głupi, by to wygrać, a ja zbyt cwany, by to przegrać. Y'all some doubters acting super, but got no powers. I'm like Bowser hawking fire straight up out of my tower. I got the potion, while y'all is comatose. I'll be here forever like the vastness of the ocean. I'm attacking with the motive, rappers think I'm boasting. Y'all don't understand this braggadocious cause you acting off emotion. Tyler said making money's not a problem, but it's having pain and thinking what you get from shows can solve it. Know that one artist, one who venue always packed out, he's probably insecure, but his glass house.